Ró hitu husi nasaun Indonézia alegadamente halo atividade ilegál iha tasi área Viqueque. Segunda ne'e, timoroan balu ne'ebé hala'o knaar iha área tasi informa katak, kada loron ró peska husi nasaun viziñu Indonézia alegadamente halo atividade ilegál iha tasi Timor, liuliu parte kosta súl nian, tanba ne'e parte relevante presiza tau atensaun sériu ba kestaun ne'e. Be, ami-nia observasaun iha be ró leten, mak be saida, ró sira ne'ebé mak mai be área ida ami halo be survey ou seismic ne'e mak ami identifika mak ró hitu. Ladún iha kontrolu, entaun ema mós mai foti ne'e tuir be ema nia be hakarak de'it. Ida-ne'e mak problema ne'e. Depois, saida mak ha'u be hatene, saida mak ha'u-nia área ne'e, ró hirak ne'ebé mak ami identifika ne'e, na'ok ki'ik ne'e be tonelada barak. Se ita imajina se ró ida mak foti tonelada 11. Mak ró ne'e, ró sira ne'ebé mak ita identifika, ró ne'ebé mak ita la identifika ne'e, ró mai mak 2,000, 3,000 entaun ne'e, sai ikan hira iha Timor. Ne'e mak problema, bele mós ita-nia ikan ne'e, sira bele mohu hotu. Ami só mana, ami-nia be, ha'u-nia, ami-nia be funsaun ne'e kan ami haruka sira la'o sees husi fatin be. Ami haruka sira sees husi fatin ne'ebé mak ami halo be saida survey ne'e, tanba iha be saida tanba ami-nia be servisu, la'ós atu be kaer fali lae, tanba ami kontratu be kompañia para atu be saida atu asegura ba fatin sira-ne'e para kompañia be ró boot ne'e bele halo be survey ho di'ak. Timoroan ne'e mós husu ba ministériu relevante atu tau atensaun sériu ba atividade peska ilegál iha tasi Timor, liuliu apoiu ekipamentu ne'ebé sufisiente ba komponente navál no unidade polísia marítima nune'e bele kontrola rikusoin iha tasi Timor. Ita-nia be saida governante sira katak, favór ida, ita-nia be saida fronteira marítima ne'e loos ona. Ita klaru katak ita iha fronteira marítima ne'e loos ona. Maibé ita la kontrola, mak ema seluk mak sei be husi, ema seluk husi be nasaun seluk mak sei be benefísiu ba be ita-nia be tasi ne'e. Karik bele tau ekipamentu sira adekuadu ba komponente navál, ou no mós unidade polísia marítima para halo asaun ne'e rápida, no halo asaun ne'e rápida iha tempu badak nia laran. Se lae ita husik de'it hanesan ne'e, to'o tinan tolu haat mai, ha'u bele lia katak ita bele dehan be ita-nia rikusoin sira-ne'e, sira ema bele fó, ema husi be nasaun seluk bele foti hotu. Ita hela ho be rai mamuk de'it. Antes ne'e, Komandante Unidade Polísia Marítima, Superintendente Xefe Eugênio Pereira mós rekoñese katak daudaun ne'e rekursu no fasilidade iha UPMI sei menus hodi halo atuasaun ba atividade ilegál iha tasi Timor. Juliana Maria, GMN.